Niam laus, tus no nws hais tias nws hlub yus tab sis muab tsis tau dab tsi rau yus li ne, yog ua li cas na yom? Tus txiv neej zoo li no no ces yuav muab ob nqe li no. Nqe thib ib, tej zaum nws yog ib tug neeg uas txom txom nyem ces nws txawm hlub koj npaum li cas los nws yuav muab tsis tau rau koj. Hnub no nws yeej muaj nyiaj los mas tiam sis nws muaj me me txaus nws siv xwb ces nws hlub hlub koj npaum li cas no los nws yuav yuav tsis tau ib yam khoom uas koj ntshaw rau koj li. Tiam sis thaum koj paub hais tias koj tus hluas nraug nws yog tus txom txom nyem li no ces koj yuav tau nrog nws daws teeb meem mus ua ke os. Nco qab ntsoov hais tias tus poj niam zoo yog tus poj niam uas daws teeb meem no na. Yog hnub no koj tus hluas nraug yog tus neeg txom nyem, ces seb koj puas kam ua ib yam li Hmoob zaj dab neeg hais tias ntxawm qaum ntuj los tsa tub ntsuag ua neej puas yog? Hnub no nws txawm yuav txom nyem npaum li cas los koj kam nrog nws tiv txoj kev txom nyem, koj kam mus nrog nws khwv, ib hnub twg nws mam li yuav rau koj, ib hnub twg muaj nyiaj lawm koj mam li yuav rau nws. Tab sis yog nws yog tus neeg thib ob es nws yeej muaj nyiaj, koj yeej pom hais tias nws yeej muaj nyiaj txaus nws siv lossis yeej muaj nyiaj ib yam li luag tej lwm tus hluas nraug na, tab sis yog nws tsis kam yuav rau koj xwb no ces txhais tau hais tias koj tsis muaj nqis nyob rau hauv nws lub xais tas. Nws tsis pom tau hais tias koj tseem ceeb txog qhov uas nws yuav xav yuav khoom plig rau koj, lossis koj tseem ceeb txog qhov uas nws yuav xav muab nyiaj rau koj siv los yuav xav yuav tej yam dab tsi zoo zoo rau koj los, ces nws thiaj hais lo lus hlub kom tuav tau koj cia kom nws tau siv koj lub cev xwb na. Txiv neej lo lus hlub mas lawv hais tsis yog lawv hlub peb tiag tiag os. Tus txiv neej uas nws hlub koj lawm no mas nws ho tsis hais lo lus ntawd tawm thiab. Tab sis yog tus txiv neej uas nws hais rau koj hais tias nws hlub koj no mas thiaj lo lus ntawd yog ib txoj hlua uas nws muab coj los khi koj cia xwb os. Yog li ntawd ces mus saib seb hnub no koj tus hluas nraug es nws yog ob tug ntawm no tus twg na. Es nyob zoo nej txhua txhua leej os, ntawm no kuv yog Yawg Tij, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo zoo.